Igama lam ndingumxoleli Molose. Kweli khaya laseshikayena ndafika ngo-2019 ndibhadula ndisisibhadubhadu. Iingxaki zindibetha ngapha nangapha. Ndingutata osebenzelayo ngokwezandla, uThixo wandinceda ngezandla. Ndigqiba unyaka izandla zam zisongekile zinganisebenzeli. Singenile ecangweni lesibini sanyuka iziteps, icango beline-steps. Ndabuya ndayohlala kwindawo bendihleli kuyo. It was Sunday, ngomvulo. Kwabuya impendulo kwindawo ezintathu. Eyokuqala ise-Cape Town, eyesibini ise-Blackheath, eyesithathu ise-Stikland. Ezindawo eyokuqala yathi manifike ngo-8 kuyo, eyesibini yathi manifike ngo-9, ze eyesithathu yathi manifike ngo-11. Ngexesha elinye ndiyile kwi-interview ndawunikwa umsebenzi. Qalile ngolosibini, the day bendifika ngayo. Enkosi.